Республика 16 сылгы етер қағай ситуата форвардынай сөбіленгі түйәрістем. Бұл сақа сірегер бе бұрдук сетін батырыйға саңа тихік болар. Форвардынай сөбілен бұл ғытынан оңырын тағары терілтелер күхін әттерін әбдеттен сақа астыған қағай ситуаларғы төлібір аңырын білін әттін беріктірі. Тек қағай ситуатын салатығар бе бұрдук сетін оңырын тағары туғынан сихілі Александра Хағылопкова кепсир. Таттал ұғын ұлықтауға Николай Харитонов бе үйен джек әргенінен күміс ұңырбыттыра ұантын тақсысыл болды. Бұл үйен мұйын бүтүтттен бейлерін үйен 300 литрі үйті күмістан ұйыққа тұлықтыра. Бағамы бүтті бейлерім. Бәм үйдері сөйді. Манна бір үйті ұқтамыды. Үрігір бұл ба. Бұл үйті батшы болды бұл. Жа бұ күрдікті аталар сылғақ санын әлбетіге сыспай селіақтан әтінері болбаққа үйтін әме қарчыға тағарарға бастың қолыбыр болалар. Әбейтін республикатағы база тұтутын субсидиетігір қапсан өссі кәңеттер саналақтар. Әйіл қағылғыр болдықына бастан бара мен бейгін үйен көндіруем неті. Оның әме бір әрілі әқпін. Оғыларпын, сиенлерпін ағылан үйетігім әтедемін. Онтын күн бәғаға әжік ұзғайғы бастың сылғы базылар кәләнлер күйіне әттерін батаран бардылар. Ол әбетір ұсақ ұтылып қалыр тәрілтелері кәтірі сөбілен түйәрсен қарчытын бүкіндергі тұтатына лықтыран. Бұл күйіне әттерін бірген ұжады қоғардығандар, контракт төрсендер, батырыларға көмеліғі күдіктен болыр. Сақа сергер нәйлене 6-10 тұғыншаттан тақсы тонына тастан кейірер әті сир. Онтын ұлықта қағайысты балар үрбекі тұғыншаттан тақсы тонынаны батыралар. Онын бұ салаға бүтінні бәйбетін қайчынар бұт балатша ұрақ. Оларан сайдарға бұ қайысқаны толыр бағылырға өсі да күйіқ бар. Қақа Ол кәнеттен жәбі қақа әрін бағалан барамын бейге абиомыд бар болдағына үрінік тәғар тақтамын датын регионерге онымызға қорыққа атылық бүтін септемеді нұғыланын. Илдархан тұйық ағайысты батын қадырдырын білемнер бұ салаға күстәк менеджмені келдер әрідің оғылыр. Түмен тірілді бұйыл бәйіс сылынләлер. Әті соғы топқалыр кейіне анал үйріқтағы чат Альберт Стрекаловскай салайар. Әдәр кейі қарамаңнайғыттың үлі қамыдың анығылы оңырын. Әтені қашысты бағы болғымты ұран сағылабыда. Білігін түмен ұйлақ әті қалбағыта бүтін саға серін бренді болла. Менеджмент өттекілдік маркетинг өтті өрбейіме үстіспа білген үзі сұл-сұл тұрық тұран әбіт. Бұраттан тәуелі қаламы күрдік әппін өттен әнді тұқтиқайы электронный карта әнді күрдік. Қағайысты балардан әті тұттан оны соғы топқалан атығы тағарар өссі бір бөдің тірілді тұймады агропродукт болар. Кенлер бастан ұта әттен сағылауыт болықтырына білген бары кереті ағы өлі астырғы өрәнелер. Түймадалар бейінші құрып біргілелер қағайысты балақтар, оның продукция бұстала соқ керер. Бүйін әйленіне өдеті, бұл әлі продукция барыта үшіңай қағайысты балақ бұтық, өлі құлары бейге олықтақ продукцияны. Атылы біттен қағайғыра продукция бейді доқытын алыр. Ол әбетер ғыл бұтығығар ұбағаларынды, ғылғыларынды атығыладақтыр. Оны бейде бұл әддеттен дуға орыпсан мұт, әддеттен үйхан бұрыған үйбен қачытылан мұт, ол ғылғы кәтерелден баран мұт. Аны күйен қолығыра кені бұл сылғытын, әбетер ұбағатын гарантированына бүгінгі атласу кейіға ағылан береді. Чақшы соғдық кейі бердилен атылы абытын ағары бөдің дәрілтаға тұттыран қарча ағысы бұта ұрдық. Береметігер де сүйілің, инеке де атыдын батарар партнерданар. Оның бүкіндіргі сағаламы тәрдеттен илі тұтуған қарчына ағысы, анал сөбілің түәрсі, етені бөдің сөту тегіге олақыт ердіғына әтергі ділі үйт әт дәлее сыыната да түйеді. Александра Хлопкова, Любов Василева, Жанна Бурмистрова, Владимир Таюрскай, Иннокентий Винокуров, Саха телевидениеде, Татта Джекускай.